disgwyl yn dawel am yr arglwydd, aros yn amyneddgar amdano. O Dduw, tro gymorth i ni am dyweli a gwybod mai ty di sydd Dduw. Llonydda ein meddyliau a thywys hwy fyfyrio yn dair. Llonydda ein dychmygion a chanola hwy ar dy brydferthwch. Llonydda ein temladau a chyfeiria hwy at y gariad. Llonydda ein hofnau a chofleidia ni yn dyhedd. Llonydda'r holl ferw sydd yno ni a llanw'r munudau hyn a gras a gwefr a ddoli. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto sil hwn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni a bendith ar y gwasanaeth. Yn hwyr y prynhawn hwnnw, a hithau'n dechrau nosi, dywedodd Iesu wrth i ddisgyblion, gadewch i ni groesi i ochr draw'r llyn. Felly, dyma nhw'n gadael y dyrfa, a mynd gyda Iesu yn y cwch roedd wedi bod yn eistedd ynddo. Yn sydyn gododd storm ofnadw, roedd y tonnau mor wyll nes bod dŵr yn dod mewn i'r cwch ac roedd mewn perig o suddo. Ond roedd Iesu'n cysgu'n drwm drwy'r cwbl ar glistog yn starn y cwch. Dyma'r disgyblion mewn panig yn ei ddeffro, athro, wyt ti ddim yn poeni yn bod ni'n mynd i foddi. Cododd Iesu a chyryddu'r gwynt a dweud wrth y tonnau, distaw, byddwch lonydd. Ac yn sydyn stopiodd y gwynt chwythu ac yr oedd pobman yn hollol dawel. Yna meddai wrth i ddisgyblion, pam ych chi mor ofnus? Ydych chi dal ddim yn credu? Roedden nhw wedi syfrdani'n llwyr, pwy ydy hwn meddyn nhw? Mae hyd yn oed y gwynt a'r tonnau yn ei fuddhau iddo. Distewch cans mae presenol de Christ, y sanctaidd un y ger y
bresenol de Christ, y sanctaidd un gerllaw. Distewch, gans gogoniant Christ ei hun, o'n cilch lewyr chan gri. Belisga sanctaidd dan, mawr ei ysblander fri. Mae nerthyr ar glwyddiwr yn symud yn ein blith. Daw un hiachau y nawr, gweinyddau ras fel blith. Fe gliw ein hegwan lef, trwy ffydd derbyn yw chef. Distewch, cant mae nerthyr ar glwyddiwr yn symud Ychydig ddyddiau cyn cychwyn yr Eisteddfod Genedlaethol eleni, yn unna wedi cyrraedd Pen Llŷn mewn da bryd, fe ges i gyfle a hynny am y tro cynta eriod i ymweld ac ynys enllu. Mae gan yr ynys i hyd a'i lledrith ei hun. Mae pobl wedi cael eu denu yma ers canrifoedd. Mae'r ynys yn llawn o fywyd gwyllt, arfordir dramatig a thros 4,000 o flynyddoedd o hanes ddiddorol. Wel, na chi brofiad. Croesi yn y cwch i'r ynys a phrofi tawelwch llwyr am bron i 5 hours. Dim signal ffôn, dim cyswllt ar we, a heblaw am sŵn am morloi yn cyfarth, dim yr un sŵn i glywed yn un man. A chi'n gwybod beth? Fe nath e fyd o les i fi. Nid peth anghyfarwydd yw darllen yn yr Efengylau am Iesu Grist yn gadael y dyrfa, ac yn mynd i chwilio am bach o lonydd, mynd o'r neilltu am gyfnod o dywelwch. Yn dilyn marwolaeth Ioan Fedyddiwr, ac ar gychwyn yr hanes amdano yn porthu'r 5,000, fe aeth Iesu yn ôl yr hanes yn Efengyl Mathew, fe aeth e oddi yno mewn cwch i le unig o'r neilltu. Ac yma'n yr hanes hwn sydd â'n sylw gyda ni heddi amdano'n gostegu'r storm, oedd hi wedi bod yn ddwyrnod hir iddo fe. Oedd y dyrfa oedd yn ei ddilyn cynyddu o funud i funud. Pobl o'r pentrefi yn hen ac ifanc yn dod o bobman i wrando ar yr athro newydd. Cyfreithwyr o bob math yn dod i'w herio. Ysbiwyr hefyd wedi hanfon gan yr awdurdodau crefyddol i wrando arno ac i adrodd yn ôl. Ac yng nghanol y dyrfa oedd na gleifion, oedd na bobl digon genuine hefyd. Pobl oedd wir angen Iesu Grist. Roedd y dydd yn dirwyn i ben ar nos yn agosau. Oedd yr hael yn machlud, oedd y dyrfa wedi blino, a mae'n amlwg y byddai'n rhaid iddyn nhw ddisgwyl am ddiwrnod arall cyn gweld Iesu. Fe sylweddolodd Iesu hefyd bod eisiau gorffwys ar ei ddisgyblion. Oedd hi wedi bod yn ddiwrnod bishi iawn. Yr unig ffordd yr oedd hi'n bosib iddyn nhw gael gorffwys oedd drwy fynd mas o'r ffordd, mas o'r neilltu, mas o olwg y dyrfa. Nawr, mi roedd y ffaith bod Iesu yn gallu cwrdd ag angen pobl yn gweith ardderchog wrth gwrs, ond mi roedd e'n beth hynod o beryglus hefyd achos oedd e ar alw bobl trwy'r amser yn doedd. Oedd bobl eisiau weld e, bobl eisiau fod yn ei gwmni fe drwy'r amser. A mae'n anodd dweud na ambell waith ond diwy. Ond mi roedd hi'n anodd iawn gan Iesu o bawb i ddweud na. Ond nid peiriant oedd Iesu Grist, ac nid peiriannau ydy ni chwaith. Mae angen seibiant. Mae angen llonydd er mwyn gorffwys i re-charger batteries. Yr unig ffordd y gallai Iesu a'r disgyblion wneud hyn oedd drwy gefnu am y tro ar y dyrfa.
Mae'r heswm arall dros gefnu ar y dyrfa o droi drôn, dos e. Ambell waith mae angen dewrder a gwroldeb i gefnu ar y dyrfa hefyd. Oherwydd falle nad yw'r dyrfa bob amser yn dal yr un daliadau â ni, neu hyd yn oed yn mynd yn gwbl groes i'n daliadau ni, ac yn mynd yn gwbl groes i werthoedd Iesu Grist. Mae Iesu'n rhoi ryddid i ni i ddod i benderfyniad, sydd ddim yn cael ei liwio gan y dorf, ond sy'n cael ei liwio gan gariad, a chandri garedd a thosturi. Gadewch i ni gofio taw'r disgyblion a dawodd y dyrfa, ac nid y dyrfa a dawodd y disgyblion. Y disgyblion oedd yr arloeswyr yn symud ymlaen i chwilio am dirogaethau newydd. Does dim sefyll yn unfan y mywyd unrhyw Gristion. Ym mhob oes mae'r Cristion yn cael ei alw i fynd ymlaen, i gamu ymlaen. Mi all fod yn beryglus ac yn fygythiad i'n ffydd ni, ond mae'n siŵr o roi sbardun a chyffro yn ein bywydau. Mor hawdd yw tumlo fel llygoden fach yn gweithio'n galed ar y felin draed, mynd rownd a rownd a rownd, ond y mynd un man. Ond mae cyfnod o seibiant yn gwneud lles. Mae'n werth ceisio unigrwydd, ond cofio taw unigrwydd dros dro yw e. Mae'n gyfle i gyfathrebu a chymuno â Duw, sy'n deall yn iawn beth ydy unigrwydd. Mae'n gyfle i ddal cymundeb â Duw ei hun. Yn yr unigrwydd hwn, y dwn ni adnabod ein hunain yn well. Pwy ydw i? Beth ydy'r gwaith sydd o mlaen ni? Mae'n gyfle i ail feddwl ac efallai ail gyfeirio hefyd. Mae'n byr debyg na fydd y cymdeithas yn gwegian pe bawn ni'n cymryd munud fach i eistedd, i feddwl ac i fyfyrio. Ac yn ystawrwydd yr unigedd, efallai y clewn air Duw y torri ar ein cliw fel y torodd ar gliw'r disgyblion gynt. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw, tored y leferydd sanctaidd ar ein cliw. Amen. Gweddiwn. Ein tad yr hwnwyt yn y nefoedd, i ni'n mawrygu'r fraint yn fawr iawn o gael ymdistewi gyda frondi yn awr mewn gweddi. Helpa ni droi'r distawrwydd yn dywelwch, y tywelwch yn dangnefedd, y tangnefedd yn weddi, y weddi yn gyfrwng bendith, a'r fendith yn atgyfnerthiad i'n heneidiau.
Arglwydd gwna'r munudau hyn yn amser o ymryddhau o ddiwrth brysurdeb yr hythyr bywyd bob dydd. Yn amser o adnewyddiad mewnol. Yn amser o synnu y rhyfeddi at y gariad. Yn amser o ymdeimlo a nerthoedd glân a grymust ysbryd yn cyniwau'r yno ni ac yn hamgylch ni. Arglwydd yn y tywelwch, helpa ni i ymwybod a ddoniau. Ymhopes sy'n hyfryd i'r llygad ac yn swynon i'r glist. Yn heilionid yr ddarpariaeth ar ein cyfer. Ymhrydferthwch y byd, yng nghynnyrch y ddaear, yng nghelfyddyd a gwybodaeth dyn. Arglwydd yn y tywelwch, helpa ni glywed y lais, y neges a her y Beibl. Yn y gair sydd y tu hwnt i'r geiriau. Yn ei ddatguddiad ohono ti bobl drwy'r oesau. Yn ei alwad i edifeirwch a ffydd. Yn ei addewid o fywyd newydd. Yn ei rym a chibol a chreadigol. Arglwydd yn y tywelwch, helpa ni eiriol dros eraill. Yr rhai sydd yn sŵn rhyfel a therfisg. Yr rhai sydd mewn poen a galar. Yr rhai y mae ei nerfau dan straen. Yr rhai y mae pryder, tensiwn ac ofn yn ei llethu. Yr rhai sy'n crefi am yr hwyr ac yn gryddfan am y wawr. Yr rhai y gwyddon ni'n bersonol amdanyn nhw. Arglwydd yn y tywelwch, helpa ni ymgyflwyno i ti ac i'th waith yn y byd. I ymateb i'th gymhelliad i ddilyn Iesu Grist. I roi i ti ein calonnau i fynegu dy gariad. I roi i ti ein genau i gyhoeddi dy neges. I roi i ti ein meddyliau i ddirnad ewyllus. I roi i ti ein dwylo i gyfryngu dy dosturi. I roi i ti ein hamser i'w lenwi a'i sancteiddio ar tragwyddol. Derbyn ein gweddi a chadw ni yn hawelwch dy dangnefedd di, yn enw Iesu Grist. Ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, dyled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Daroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddiw'n unnau un dyledwyr, ac ar garwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag drwg, cynnus eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.